¿Qué tal, chicos? Bienvenidos de nuevo. En este vídeo vamos a volver a jugar. Efectivamente, vamos a volver a jugar metiendo una nueva fuente de sonido dentro de este sable láser, que como sabéis es el Saberforged Obi-Wan y es el sable láser que utilizamos para hacer esta mini sección de vídeos dentro del canal. Esta vez os traigo una fuente del Señor de los Anillos. Como ya comenté en el vídeo en el que metimos una fuente de sonido del universo de Dragon Ball en este sable láser, que os dejo el vídeo por aquí por si queréis echar un ojo, todo el crédito y reconocimiento de esta fuente de sonido y recopilación y todo el trabajo es para el desaparecido Shamim. Desaparecido porque desapareció de las redes sociales y de internet, no os penséis cosas horribles. Está vivo. ¡Está vivo! Como decía, todo el crédito para él, y por suerte pude adquirir esta fuente de sonido antes de que él borrara todo su contenido de la red y desapareciera sin dejar rastro. Dicho esto, el sonido que presenta la fuente antes de ser seleccionada es... One ring to rule them all. En la lengua común dice: Un anillo para gobernarlos a todos. un sable para encontrarlos. Un sable para traerlos a todos y atarlos en... el lado oscuro. Seguidamente, el sonido que se escucha justo antes de dar ignición al sable y mientras está encendiendo es... The ring has awoken. It's heard its master's call. Bien, y ahora ya por último, sonidos y efectos y un poco la fuente de sonido en su conjunto, quedaría así. Comentar que la fuente trae varios sonidos que tú puedes añadirle a tu gusto a través del ordenador, los que quieras en cada fase, del encendido, el apagado, la activación, etc. Yo he elegido los que más me han gustado. Bien, pues hasta aquí hemos llegado, espero que hayáis disfrutado de este crossover loco que hemos hecho de Star Wars y El Señor de los Anillos, y apoyéis el vídeo con vuestro me gusta si realmente ha sido así. Por mi parte nada más, espero que hayáis disfrutado del vídeo y nos vemos en el próximo. Hasta entonces, sed buenos. ¡Chao! Por Frodo. Por Luke.